Myen hpyen dap ni kawn hpyen nbungli lang nna, laja lana gasat nga ai lam AA tsun ai shiga. Myen hpyen dap hte Rakhine hpyen dap AA ni, Chin mung Paletwa hte Rakhine mung Butidang muklung ni kaw gasat gala majan byin nga ai hta, Myen hpyen dap ni kawn hpyen lang nbungli ni jai lang nna, laja lana gasat nga ai lam, Rakhine hpyen dap AA na tsun ahkang lu ai salang langai tsun da ai. Myen hpyen dap ni kawn gasat gala majan byin ai shara makau nga ai hkauna ni hpe mung, wan nat jahten ai lam ni galaw ai majaw, mung shawa ni hprawng yen mat ai sha n-ga, asak si sum mat ai lam nga ai hpe chye lu ai. Chin mung Paletwa muklung kaw byin nga ai Rakhine hpyen dap AA hte Myen hpyen dap ni a majan hte seng nna, Myen hpyen dap ni kawn mahtai tam nna hparan ya ai lam n nga yang, CNF kawn mahkrun tam hparan sa wa na re nga nna, CNF ningbaw langai rai nga ai Dawkta Shwe Hka kawn shi sawk ni hpe tsun da ai. November 1 ya shani kaw nna, Rakhine hpyen dap AA hte Myen hpyen dap ni Chin mung Paletwa muklung kaw gasat gala majan byin wa ai rai nna, November 18 ya shani gaw Rakhine mung Butidang makau grup yin mare hkan majan bai byin wa ai lam chye lu ai.